Bonjour et bienvenue dans ce tutoriel complet sur l'application de l'antifouling pour votre bateau. Dans cette vidéo, nous allons vous guider étape par étape pour protéger efficacement la coque de votre embarcation en insistant sur la préparation, la sécurité et l'entretien des pièces essentielles de votre bateau. Pour commencer, préparez votre espace de travail en choisissant un endroit bien ventilé. Cela vous permettra d'éviter l'inhalation des vapeurs dégagées par les produits chimiques, notamment les biocides contenus dans l'antifouling. Veillez à porter des gants en nitrile ou en latex, une combinaison, des lunettes de protection et un masque adapté au solvant. Maintenant que vous êtes équipé en conséquence, passons à l'inspection de la coque. Inspectez minutieusement la coque de votre bateau. Prenez le temps de vérifier s'il n'y a pas de fissures, de cloques ou de zones où l'ancien antifouling se décolle. Évaluez l'état de l'ancien revêtement pour déterminer s'il nécessite une remise à neuf complète ou simplement un entretien. Utilisez un grattoir pour retirer les algues, coquillages et autres dépôts, puis nettoyez la surface à l'aide d'un jet d'eau haute pression pour éliminer toutes les impuretés. Ce nettoyage rigoureux favorise l'adhérence de la nouvelle couche et permet de repérer précisément les réparations nécessaires. N'oubliez pas de protéger le sol sous le bateau avec une bâche pour éviter toute pollution et éclaboussure d'antifouling sur le sol. À ce stade, il est également important de contrôler l'état des pièces susceptibles de s'user avec le temps. Par exemple, vérifiez minutieusement les éléments exposés à l'usure, comme les anodes, les fixations, les joints et autres composants de quincaillerie. Si vous constatez que certaines pièces sont endommagées ou trop usées, n'hésitez pas à les remplacer avant de poursuivre. Cette étape préventive permet de garantir non seulement l'efficacité de l'antifouling, mais aussi la sécurité et la performance de votre embarcation sur l'eau. Une fois ce contrôle effectué, il est temps de passer à la préparation de la surface. La préparation se poursuit avec le ponçage et le dégraissage de la coque. À l'aide d'un abrasif P120, poncez légèrement l'ancienne couche afin de créer une surface parfaitement lisse. Insistez sur les irrégularités jusqu'à obtenir une surface uniforme pour garantir une meilleure adhérence de la nouvelle peinture. Rincez ensuite soigneusement à l'eau douce pour éliminer toute la poussière et laissez sécher complètement la coque. Pour vous faciliter la tâche, assurez-vous d'avoir tous vos outils à portée de main, comme une ponceuse, un grattoir et un rouleau à poil court. Avant d'appliquer l'antifouling, il est essentiel de protéger les zones sensibles de votre bateau. Appliquez du ruban de masquage sur la ligne de flottaison ainsi que sur les éléments tels que les hélices, anodes, sondes et éclairages sous-marins. Une bonne protection garantit un travail propre et soigné. Retirez ce ruban peu après l'application de la peinture, avant qu'elle ne durcisse, afin d'éviter tout effritement et d'obtenir une finition nette. Si vous constatez des fissures ou des trous, réparez-les en utilisant un enduit époxy adapté. Après ces réparations, appliquez un primaire spécifique pour renforcer l'adhérence de l'antifouling. Selon l'état de l'ancien antifouling, un primaire monocomposant pourra suffire, mais en cas de problème d'adhérence ou de traitement contre l'osmose, optez pour un primaire bicomposant. Cette étape est essentielle pour garantir une protection durable de votre bateau. Passons maintenant à la partie centrale, l'application de l'antifouling. Commencez par bien mélanger le produit pour homogénéiser les biocides. Il est recommandé de commencer par peindre les zones difficiles d'accès, comme les coins et les bordures, avant d'appliquer la peinture sur les grandes surfaces. Utilisez un rouleau spécialement conçu pour éviter la formation de bulles et garantir une application régulière. Appliquez la peinture en effectuant des passes croisées pour couvrir uniformément la surface. Pour les zones les plus exposées, comme la quille, le safran et la ligne de flottaison, n'hésitez pas à appliquer une deuxième, voire une troisième couche pour renforcer la protection. Pensez également à vérifier la météo. Il est préférable d'appliquer l'antifouling par temps sec et d'éviter les journées humides ou venteuses qui pourraient impacter l'adhérence et le séchage. Enfin, laissez sécher la peinture en respectant scrupuleusement les temps indiqués par le fabricant. Une fois le séchage terminé, il ne vous reste plus qu'à retirer le ruban de masquage. Pensez à inspecter la coque pour repérer d'éventuelles zones à retoucher et corriger les imperfections à l'aide d'un chiffon imbibé d'acétone pour nettoyer les débordements. N'oubliez pas de bien gérer les résidus et déchets issus de l'application et de nettoyer soigneusement vos outils pour pouvoir les réutiliser lors de futurs travaux. En suivant ces étapes avec méthode, votre bateau est fin prêt à reprendre la mer. À bientôt sur nautisport.com.